Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita sedang berada di pantai. Nah, sekarang hari Minggu, kita lagi liburan di pinggir pantai, bakar-bakar ikan. Mantap teman-teman. Nah, Gibran, si hello. Ini kita bikin tungku teman-teman. Ini dia, kita lagi bakar-bakar ikan. Ini ikannya. Ada satu ember teman-teman. Nah, Indo. Ini dia. Wush. Manang. Makan ikan. Nah, mantap. Halo guys, kita lagi di mana? Woi. Pantai Sabang. Ini pertama kali datang ke sini. Bagaimana menurut Anda? Mantap. Sana ada pulau teman-teman. Sana ada jembatan penghubungnya antara bibir pantai ke pulau. Sana namanya Pulau Sabang. Halo. Bapak kok bos? Bapak kok namanya ini? Istana Balon. Ini dia Ulu dan Bashir. Ini teman-teman, di sini ada air tawarnya juga. Jadi untuk tempat bilas habis mandi air laut. Nah, mantap nih. Halo bos, si hello dulu bos. Bilang halo. Halo, halo, halo. Bapak Taufik, bagaimana menurut Anda pantai ini? Oi. Oi. Sangat cocok untuk liburan. Di sini ada Ume guys, Ume. Halo Ume. Halo. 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 Ume masuk YouTube. Halo. Dadah dulu, dadah. Oke guys, kita akan makan siang. Ini menunya ada timun. Ada banyak gelas di sini guys. Apa namanya ini? Ini lawak guys. Ayah. Ikan manta. Ada sambal tomat. Sayur tomat. Ada dapur-dapur asal Jawa. Mana? Oh iya. Ya.
itu apa namanya itu? Ini makanan khas Bugis. Namanya lawa ikan. Awal. Lawa ikan. Jadi ada kelapanya guys, ada Apa ikan? Ikannya tidak dimasak, tidak dibakar, tapi diasam. asam biasa. Wah. Oke guys, sekarang kita mau bakar jagung. Nah, ini kita sudah bikin apinya, tinggal tunggu baranya lagi teman-teman. Mantap. Oke bos, kita bakar jagung-jagung. Jagung-jagung. Panas bos. Panas. Oke guys, ini dia jagungnya, mantap, jagung manis, wih, wow. Wih, mantap. Awas kelapa di atas. Bos, untuk apa ini? Anti hujan. Ya, ini cuaca sudah gelap teman-teman. Nah, jadi sebelum hujan kita sudah bikin tenda untuk meneduh nanti. Ya, teman-teman, jadi sekarang anginnya lagi kencang. Jadi ini semua pada panik nih. Nah. Ah.
sekarang cuaca tidak bersahabat, tidak mendukung, jadi kita mau pulang. Sebenarnya masih banyak ikan yang mau dibakar lantaran cuaca lagi tidak bersahabat, jadi kita mau pulang teman-teman.